Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom viv ncaus cov niam tsev txhua leej txhua tus, kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na, kuv yog Khu Lab Lis. Kuv zoo siab ua tsaug uas hnub no kuv los txog qhov no lawm, yog li ntawd kuv ua tsaug rau kuv tus kheej. Kuv ua tsaug rau kuv me Mav Lis, kuv ua tsaug rau kuv niam kuv txiv uas yog tus yug kuv, thiab kuv ua tsaug rau kuv tus txij tus nkawm, thiab kuv ua tsaug rau kuv tus kheej. Kuv ua tsaug rau cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus. Kuv ua tsaug rau kuv cov viv ncaus, cov tij laug, cov niam tij niam ntxawm, cov nkauj cov muam. Ua tsaug rau nej os, vim muaj nej nyob nrog kuv, li ntawd kuv thiaj li mob siab, kuv thiaj li kam kawm kam hloov, kuv thiaj li xav rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav tsum tau ua neeg zoo, kuv yuav tsum mus kom txog kuv lub hom phiaj. Yog li ntawd kuv yuav tsum rau siab ntso ua yam uas kuv xav ua. Qhov no yog qhov kuv txoj kev npau suav ntawm kuv tus kheej. Yog li ntawd hnub no kuv ua tau lawm. Ok, kuv ua tau lawm, yog li ntawd kuv zoo siab thiab ua tsaug rau kuv tus kheej uas hnub no kuv los ntsib me Mav Lis. Yog li ntawd kuv lub neej thiaj li hloov pauv. Kuv lub neej los txog hnub no los vim yog muaj me Mav Lis yog tus pab tus txhawb nqa kuv. Ok, yog li ntawd kuv zoo siab uas kuv dim txoj kev quaj quaj ntsuag nrog rau txoj kev uas kuv pheej saib kuv tus kheej hais tias kuv pom luag tej ua tau es kuv pheej hais rau kuv tus kheej tias kuv ua tsis tau. Kuv zoo siab ua tsaug qhov uas hnub ntawd kuv kam hloov kam kawm. Yog li ntawd kuv thiaj los txog hnub no. Yog li ntawd kuv zoo siab ua tsaug rau kuv tus kheej. Yog li ntawd hnub no kuv dim ntawm txoj kev tsaus ntuj. Yog li ntawd kuv cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav ua ib tug neeg zoo rau kuv tus txij tus nkawm nrog rau kuv tsev neeg uas lawv hlub hlub thiab txhawb nqa kuv tos tos kuv. Yog li ntawd kuv yuav ua kom zoo tshaj plaws. Kuv yuav mus kom txog kuv lub hom phiaj los nrog rau kuv txoj kev npau suav. Qhov no yog kuv teeb paub cia lawm. Ok, yog li ntawd kuv zoo siab tshaj plaws uas hnub no kuv tau ntsib lub neej kaj kaj siab, muaj muaj qhov xum. Ua tsaug rau kuv tus kheej. Ok, yog li ntawd kuv hlub nej txhua leej txhua tus. Kuv Lab Lis mus lawm na, ok, nyob zoo rau nej os.